ʻetau fononga ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻi he ʻaho ko eni. Lava ai ke tau fakatahataha mai ki hono ʻao ʻi he efiafi ko eni, ke fai hano fakamālōʻia, hono fakahīkihikiʻi, hono fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Ka kimuʻa ke tau kamata ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke lau atu ha kiʻi foʻi veesi folofola. ʻOku hā ʻi he tohi ʻa 1 Pita vahe 1, veesi 13 ki hono 15. Ko ia mou ʻai ʻa e noʻo ʻo homou loto, mo laka fakaʻehiʻehi. Pea mātuʻaki ʻamanaki ki he kelesi ʻoku ʻene hono ʻomi ʻi he fakapū mai ʻo Sīsū Kalaisi. Fai ʻo ngali mo ha fānau talangofua. ʻOua te mou tuku kimoutolu ke anga ki hoʻomou ngaahi holi muʻa. Fai ʻi he taʻeʻilo, ka mou anga ki he tokotaha māʻoniʻoni naʻa ne ui kimoutolu, ʻo mou hoko kimoutolu foki ko e māʻoniʻoni ʻi hoʻomou tōʻonga kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻe kaungā fononga. Ko ia e folofola kuo ʻomi ʻe he ʻOtua he ʻaho ko eni, ke kamata ʻaki ʻetau kiʻi polokalama he ʻaho ko eni. Talamai ʻe he folofola, haʻi atu kimoutolu ʻa e leta ʻo e faimoʻoni. ʻĒmeni. Ko ia ia ʻoku tau hanga ʻo haʻi ʻaki hotau loto, pea tau fononga ʻaki ʻa e moʻoni fakaeʻotua. Pea toe talamai ʻe he folofola he ʻaho ko eni, tau laka fakaʻehiʻehi. Ko e meʻa ʻoku fakamahino mai ʻe he folofola he ʻaho ko eni, kuo pau ke ta fononga ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ta laka fakaʻehiʻehi ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea nofo leva ʻetau ʻamanaki maʻu pē ʻi he kelesi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi. Fai ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē ʻo hangē ko ha fānau talangofua. Fakafetaʻi ʻe kaungā fononga, ko e fakaʻamu ia he ʻaho ko eni ke ta aʻusia ʻa e manako ʻa e ʻOtua, ʻaki ʻeta fai talangofua ki he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoua te mou foki ki hoʻomou anga muʻa, mo hoʻomou ngaahi holi muʻa. ʻA ia ko e fai taʻeʻilo, ka ʻi ai ha taha ʻoku fai taʻeʻilo, ko e tokotaha ia ʻoku ne foki ki he anga muʻa. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke maungānofo ʻene moʻui ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ka lava ke te ʻiloʻi ʻa e ngaahi mafiliunga kotoa pē ʻa e manu fekai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Talamai foki he tohi ʻa Sione, kuo ʻosi hanga ʻo foaki kiate kimautolu ha pani, ko ia ia ʻe fakamaama ki hoʻomou moʻui, pea te mou ʻilo ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi. Ko e fakaʻamu he ʻaho ko eni ke ta maungānofo ki hota tuʻunga pani he ʻaho ko eni. Ka lava ke ta aʻusia ʻa e ngaahi meʻa kotoa, ka lava ke ta ʻiloʻi ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e manu fekai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. ʻOsi hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo fakamahino kiate kitautolu ko e kuonga eni ke ta ngāue mālohi ʻaki ʻa e pani fakaeʻotua, ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻiate koe pea mo au. He ko e founga pē ia te ta lava ʻiloʻi ʻa e manu fekai pe ko e fie Kalaisi ʻi he kuonga ko eni. Pea ko e fakaʻamu ia ʻo e ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Ka mou anga tatau ʻo hangē ko ha tokotaha māʻoniʻoni ko Sīsū Kalaisi. Fakaʻamu ia ʻo e ʻaho ko eni. Fiemaʻu ke ta fakahaohaoaʻi ʻeta moʻui, pea ta fononga fakataha ʻo hangē pē ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko ia naʻa ne hanga ʻo ui koe pea mo au ʻi he kuonga ko eni. Fakafetaʻi. Pea talamai leva he folofola, fakaʻosi e folofola, mou hoko foki kimoutolu ko e māʻoniʻoni ʻi hoʻomou tōʻonga kotoa pē. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai ʻe kaungā fononga, ke ta aʻusia ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻi he anga ʻeta fononga. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ke fakahaohaoaʻi ki ai ʻeta moʻui, ka ko ʻene folofola pē ʻi he kuonga ko eni. Ta fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ke ta aʻusia ʻa ʻene haohaoa, ke ta aʻusia ʻa ʻene māʻoniʻoni ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ko e kole ke fai haʻatau lotu. Tamai Māfimafi, Mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfiona ʻi he ʻaho ko eni. Mau kole pē ʻa e Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfiona. He ko e Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfiona ʻoku ne hanga ʻo fakamaama ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Ka lava ke mau ʻiloʻi ʻa e vaʻihala fononga ke fononga ai ʻemau moʻui ʻi he kuonga ʻo e fakamamahi. Ka ko e kuonga ia ʻoku mau fononga ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku mau kole ʻi he huafa Hoʻo ʻAfiona. Mau kole pē ʻa e Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfiona ke hoko mai ho Laumālie ʻo faho e kiʻi polokalama. ʻAmanaki ke mau hanga ʻo fakahoko ʻi he efiafi ko eni. And we give you the glory. Ke langilangiʻia pē ʻa Hoʻo ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. Fakafetaʻi. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. All the time. God is good. Amen. Can we just give a clap to God for bringing us through another week? Amen. Amen, Lord. Fakafetaʻi. Let's worship. Hallelujah. fēfē e tūkunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui, ʻo kapau ʻoku ke fononga ʻi he taʻeikuna, tala mai he tau hiva ʻi he ʻaho ko eni ko Sihova Nisi ia, ko e fuka ia ʻo e ikuna. ʻĒmeni. ʻO kapau ʻoku ʻi ai ha nonga mo ha fiemālie hoʻo moʻui, tala mai hiva ʻi he ʻaho ko eni, ko ia ko Sihova, ko Sihova Salomi ia. ʻOku ne hanga ʻo fakanonga, ʻoku ne hanga ʻo fakafiemālieʻi ʻetau moʻui. Neongo pe ko e hā e vaʻe hala fononga ʻoku fononga ai ʻetau moʻui, ka ko ia ko Sihova Shalom. Ko e nongaʻanga, ko e fiemālieʻanga e moʻui. Pea kapau leva ʻoku ke nofo ʻi ha tuʻunga masiva, fusimoʻomo, fakamanatu mai hiva ʻi he ʻaho ko eni, ko ia ko Sihova Siaila ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo tokonaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē maʻau pea mo au he ʻaho ko eni. Pea fakaʻamu ke nofo ke ta falala ʻe kaungā fononga. Ka ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Haleluia. Hiki hoku leʻo ki he hiva, ki konga ʻoku ta fononga ai. Taha e meʻa ʻe meʻangāue ʻaki ʻe he fili ke ne hanga ʻo sivi kitautolu, ka ko ʻetau tui. Ka tau fakafetaʻi, talamai ʻe he hiva ʻo e ʻaho ko eni, he ʻikai ke toe hiki au ha ʻotua ʻoku mate, ha ʻotua ʻoku taʻeʻaonga, ka te u hiki pē ʻa e ʻOtua ʻo e moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻo e ʻaho ko eni, ke ta hoko ko ha Siosiua. He ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Siosiua ʻi heʻene aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au ia pe ko e hā hoʻo fili te ke fai he ʻaho ko eni. Ka ko au mo hoku fale, te u tauhi pē ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻo e ngaahi ʻaho ko eni ʻe kaungā fononga, ke tau hanga ʻo fakamaʻu ʻetau tui ʻia Sīsū Kalaisi, pea fai ʻaki ʻetau fononga ʻi he kuonga ko eni ʻe kaungā fononga, ka lava ke ta aʻusia ʻa e kaveinga fisifisimuʻa ʻa e ʻOtua maʻa hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui he ʻaho ko eni. Pea ko ia e pole ʻoku fai ʻe he ʻOtua, fakafou ʻene hiva he ʻaho ko eni. Fēfē koe, fēfē au, te ta tauhi kia hai ʻi he kuonga ko eni? Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi pē ki he ʻOtua. Ka ko Sihova Sāpaoti. Haleluia. Tamai Māfimafi, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Ko e hanga ʻo laveʻi ʻemau moʻui he ʻaho ko eni. Ke fai ʻemau fili ʻi he kuonga ko eni, pe ko hai te mau fai tauhi ki ai. Ka ʻoku lea mai ʻa hoʻo ʻAfiona fakafou ʻi he hiva ʻa e fānau ni, ke mau fili pē kiate koe. Ko koe ʻa e ʻOtua māʻolunga taha. Pea ʻoku tonu ke nofo ki ai ʻemau moʻui ʻi he kuonga ko eni. ʻEiki, mau fakamālō atu koeʻuhi ko e hanga ʻo tokangaekina kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ke hanga ʻo ʻomai e ngaahi folofola, ke hanga ʻo ʻomai e ngaahi hiva, ke pouʻi pē ʻemau moʻui, ke mau fili pē ki hoʻo ʻAfiona ko eni. Pea ko ia e fakaʻamu ke mau maʻunga nofo pea mo hoʻo ʻAfiona ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ka lava ke mau aʻusia e kaveinga hoʻo ʻAfiona ki heʻemau ngaahi moʻui. ʻEiki, mau kole pē ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Tuku muʻa ke maʻunga nofo ho Laumālie he folofola ke hanga ʻo tuku ki hoku loto, ke u vahevahe ʻaki ki ho kakai he ʻaho ko eni. Pea mau hanga ʻo fakafoki pē ʻa e ngaahi langilangi mo e ngaahi kolōlia kotoa pē, ke langilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Amen and amen. Fakafetaʻi. Kaungā fononga, ko e hokohoko atu pē eni ʻetau malanga ki he talanoa ko eni fekauʻaki pea mo Noa. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu felāveʻi ʻaupito ʻa e talanoa ʻo Noa ʻo fekauʻaki pea mo e kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻe kaungā fononga. ʻA e mahuʻinga ke ta mateuteu ʻo hangē ko e folofola naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange ki he tamaioʻeiki ko eni ko Noa. ʻA e mahuʻinga ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻeta moʻui, fakahaohaoaʻi ʻeta moʻui, he ko e kuonga ʻoku ta fononga ai ko e kuonga faingataʻa. Pea ʻoku ou tui lahi ko e kuonga eni ʻe fakatangaʻi lahi ai ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia te ne hanga ʻo siviʻi ʻa e tūkunga tui ʻoku ʻiate koe, pea pehē foki kiate au. He ko hono moʻoni ko e lava ʻe Noa ʻo langa ʻa e fuʻu ʻaʻake ko eni, naʻe makatuʻunga pē ʻi he lahi ʻa ʻene tui. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. He naʻe lahi e kau fakaanga, pea naʻe lahi e kau kakai naʻa nau hanga ʻo lumolumaʻi. Moʻoni. Kae tukituki faʻo pē ʻa Noa, fakatatau pē ki he finangalo ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Fakatatau pē ki he kaveinga ʻa e ʻOtua. But today, ʻe nofo ʻeku folofola, ʻeku malanga ʻi he folofola ʻa Sēnesi vahe 6, veesi 13 ki hono 2. Pea folofola e ʻOtua kia Noa, kuo ongo mai kiate au, kuo aʻu ʻa e kakano kotoa pē ki hono ngataʻanga. He ko e meʻa ʻiate kinautolu kuo opeope ʻi he fonua ʻa e fakamālohi. Pea ko eni te u fakaʻauha kinautolu fakataha mo e fonua. Moʻoni. Ke ke faʻu moʻou ha ʻaʻake ʻaki ha ʻakau ko e kofa. Te ke ngaohi ʻa e ʻaʻake ke ʻanaʻia. Pea te ke vali ʻaki ha pulu mei loto motuʻa. Pea ko eni ʻa e meʻa te ke fai ki ai ʻi hoʻo faʻu. Ko e lōloa ʻo e ʻaʻake ko e kiupite ʻe 300, ko e maukupu ko e kiupite ʻe 50, pea ko hono māʻolunga ko e kiupite ʻe 30. ʻOni. Te ke ngaohi hano maamaʻanga ʻo e ʻaʻake, pea te ke fai hake ko e kiupite ʻe 1, pea ʻosi, pea ko e matapā ʻo e ʻaʻake te ke ʻai ʻi he kaokao, pea te ke ngaohi hono fungavaka, hono fungavaka lalo, mo hono ua, mo hono tolu. Pea ko au ē ʻoku ou teu ʻomi ha lōmaki, ko e fuʻu vai ke ʻufiʻufi ʻa e fonua, ke fakaʻauha ʻa e kakano kotoa pē ʻi he lalo langi, ʻa ia ʻoku ʻi ai ha mānava moʻui. ʻIlonga ha meʻa ʻoku ʻi he fonua ʻe mate, ka te u fakapapau ʻeku fuakava mo koe, pea te ke hū koe ki he ʻaʻake, pea ʻe hū mo koe ho ngaahi foha, mo ho uaifi, mo e ngaahi uaifi ʻo ho ngaahi foha, pea ko e meʻa ki he ngaahi meʻa moʻui kehekehe, ʻio ʻa e ngaahi faʻahinga kakano, te ke fakahū ki he ʻaʻake mei ai kotoa pē, ʻo tautau toko ua, ke fakamoʻui kinautolu fakataha mo koe. Ko e manu tangata mo ʻene fefine, ko e manupuna fakafaʻahinga, mo e manu lalata fakafaʻahinga, ʻa e meʻa ʻoku totolo ʻi he kelekele fakafaʻahinga, ko e toko ua mei ai takitaha, ʻe haʻu kiate koe ke fakamoʻui. Pea ke ke hanga ʻo toʻo maʻau ʻa e ngaahi faʻahinga meʻakai kehekehe, pea ke foaki atu maʻau meʻakai, maʻau mo kinautolu. Pea fai ʻe Noa, ʻilonga ha meʻa naʻe tuʻutuʻuni kiate ia ʻe he ʻOtua, naʻa ne fai ia. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. Ko ia e folofola kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke maʻunganofo ki ai ʻetau moʻui, ʻe kaungā fononga. ʻI he kamata e talanoa ko eni fekauʻaki mo Noa, naʻe fiemaʻu ia ke fili ʻe Noa pe ko fē vaʻe hala fononga ʻe fononga ai ʻa ʻene moʻui. ʻOni. Pe ko ʻene fili ke ne fononga fakatatau ki he vakai ʻa e tangata, pe ko ʻene fili ke ne fononga fakatatau ki he vakai ʻa e ʻOtua. ʻOni. Ko e ʻuhinga ko e hā? Kuo faʻu ke fakautuutu ʻa e tokolahi ʻo māmani. Pea ʻikai ke tokolahi lelei, kae hangehangē ko e tokolahi ʻa ko eni ʻoku hoko ia ko e fakafili ki he ʻOtua. ʻOni. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai, fakaʻau ke hulutuʻa ʻa e ngaahi kakano kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ta fili pe ko fē vaʻe hala ʻe fononga ai ʻeta moʻui, ko e vaʻe hala ʻoku fononga ai e tangata, pe ko e vaʻe hala ʻoku fononga ai he ʻOtua. ʻOni. He kuo talamai ʻe he folofola, kuo tō mamaʻo ʻa e vaʻe hala e tangata ki he ʻOtua, pea hoko ʻenau moʻui ko e fakahouhau ki he ʻOtua. ʻOni. Pea fakatomala ʻa e ʻOtua heʻene hanga ʻo ngaohi ʻa e tangata. ʻOni. Ka naʻe mamae ʻa e ʻOtua kia Noa. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke fili ʻe Noa ia ke fononga fakatatau ki he vakai ʻa e tangata. Moʻoni ʻaupito. Kae fili ʻe Noa ia ke ne fononga fakatatau ki he vakai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea tau hoko ko ē ki he folofola naʻa ku fakaʻosi malanga ai, ʻa e hanga ʻe Noa ʻo hamusi mai ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko hono ʻuhinga, taki ki he anga ʻene fononga, ko ʻene fononga fakatatau ki he vakai ʻa e ʻOtua. Haleluia, mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pea talamai leva he folofola, heʻeku malanga fakaʻosi, naʻe ngāueʻaki ʻe Noa ha foʻi vaʻe hala fononga ʻe tolu, ka lava ke ne hanga ʻo hamusi mai ʻa e manako ʻa e ʻOtua. ʻOni ʻaupito ʻEiki. ʻOku ou tui ʻi he kuonga ko eni ʻe kaungā fononga, ʻa e mahuʻinga ke ta hanga ʻo tohoaki mai ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Yes, amen, Lord. He ko e manako pē ʻa e ʻOtua te ta lava ʻo aʻusia ai ʻa e kaveinga ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. Talamai he folofola fakaʻosi naʻa ku lave ki ai, naʻe moʻui angatonu ʻa Noa. ʻOni. Mahino kiate au ʻe kaungā fononga, ko e moʻui ʻa Noa naʻe angatonu. Fakafetaʻi ʻEiki. Naʻe angamaʻa. Meʻa kotoa pē naʻa ne fai, naʻe tonu ki he ʻOtua. Hallelujah. Ka lea tonu. Ka talanoa tonu. Hallelujah. Ka lue tonu. Hallelujah. Koeʻuhi he naʻe pehē ʻa e anga ʻo Noa. Naʻe angatonu maʻu pē ʻa Noa ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Pea talamai he folofola, naʻe ʻikai ke angaʻuli ʻa Noa. Naʻe ʻikai ke angahala ʻa Noa. Naʻe ʻikai ke angaʻi kākā ʻa Noa. Naʻe ʻikai ke angaʻi pau ʻa Noa. Ka talamai hotau folofola, naʻe angatonu ʻa e moʻui ʻa Noa. Fakafetaʻi ʻEiki. Foʻi step pē ʻe tolu. Naʻe lava ʻe Noa ke ne hanga ʻo tohoaki mai ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Pea talamai heʻetau folofola, naʻe ʻikai ke ngata pē he angatonu ʻa Noa, ka naʻe moʻui haohaoa. Oh. Hallelujah. Mahino mai, naʻe moʻui māʻoniʻoni ʻa Noa ʻi he kuonga ʻo Noa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻe kaungā fononga. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke tau moʻui māʻoniʻoni, he ʻoku ne māʻoniʻoni. Ke tau moʻui māʻoniʻoni, he ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e kuonga ko eni, ko e kuonga ia ke fononga pē ʻe haʻa māʻoniʻoni. He ko e fakamaau ʻaofangatuku ki heʻetau ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fehangahangai pea mo ia he ngaahi ʻaho ko eni, ʻe fai ia ʻe he ʻOtua. Hallelujah. Hallelujah, Lord. He ʻikai ke fai ia ʻe he fiekalaisi, pe ko e ngaahi manu fekai, ka ʻe fai ia ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku tonu leva ke ta ʻaʻeva pea ta fononga, pea ta laka, pea ta lue, fakatatau ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Oh, hallelujah, fakafetaʻi. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni, ke ta fononga ʻi he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ke ta fononga ʻi he moʻui haohaoa ki he ʻOtua. Mālō ʻEiki. Pea ko e fakahaohaoa ʻoku ʻuhinga mai ki ai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ʻete nofo pē kita ʻo feinga ke fakahaohaoaʻi ʻete moʻui. Ko e meʻa ia ko ia, ko e meʻa ia ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka ʻoku ʻomi heʻetau folofola, kuo pau ke tau abide ʻi he vaine. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e kaveinga ngāue ʻa koe, ko e hanga fakapapauʻi ʻoku ke abide ʻi he vaine. Hallelujah. Pea toki hanga leva he Laumālie ʻa e ʻOtua fakahaohaoaʻi ʻeta moʻui. Moʻoni. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai ha abide heʻeta moʻui. ʻOku ʻi ai ha abide heʻeta moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku ʻeke he ʻOtua he ngaahi kuonga ko eni. ʻOku ʻi ai ha abide ʻeta moʻui. ʻOku nofo maʻu ʻeta moʻui ʻi he tefito ʻi he kuonga ko eni. He ko e meʻa pē ia te ne hanga fakahaohaoaʻi ʻeta moʻui. Ko ʻeta abide taua ia ʻi he tefito. Ka ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. Oh, hallelujah. Talamai heʻetau folofola, ʻikai ke ngata pē ʻa e moʻui haohaoa ʻa Noa ʻi hono kuonga, ka naʻe toe talamai he folofola, naʻe takaua ʻa Noa pea mo e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Oh, fakafetaʻi. Hallelujah. Tau sio ki he ngaahi foʻi step fakapulipuli naʻe ngāueʻaki ʻe Noa ka ne lava ke ne hamusi mai ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Pea talamai leva heʻetau folofola, ʻi he hanga ʻe Noa ngāueʻaki ʻa e foʻi step ʻe tolu ko ia, naʻe manako ʻa e ʻOtua ʻia Noa. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e taha e fuofua fakaʻilonga ʻa e manako ʻa e ʻOtua ʻia Noa, naʻe kamata ke ne fakafanongo ki he leʻo ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. I believe in nowadays is a discerning spirit. Hallelujah. Ko e meʻaʻofa ia naʻe ʻoange he ʻOtua kia Noa, ka lava ke ne fakafanongo ki he leʻo ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Mahino mai leva kiate kitautolu, ʻikai ke toe fononga ʻa Noa fakatatau ki he anga ʻene ongo pē ʻaʻana fakaetangata. Kae fononga ʻa Noa fakaongoongo kakato ki he ʻOtua. Fakafetaʻi. Because he received the favor of God in his life. Fakafetaʻi ʻEiki. And I believe that's where we should come. ʻI he tuʻunga ko eni, ʻi he kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai. Kuo aʻu ki ha taimi ʻoku ʻikai ke ta toe fakaongo kitaua ki ha toe meʻa kehe ʻi māmani ko eni. Ka ta fakaongo pē ki he ʻOtua. Fakaongo pē ki he ʻOtua. Fakaongo pē ki he ʻOtua. He talamai ʻe he tohi ʻa ʻuluaki Sione, ʻosi hanga ʻe au ʻo ʻoatu ʻa e pani fakalaumālie ke mou hā, ke mou ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi. Hallelujah, fakafetaʻi Sīsū. Ko e lave ia ʻa ʻUluaki Sione. He ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻi ai e manu fekai, ʻi ai e fie Kalaisi. ʻIo. Pea ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke ta aʻusia ʻa e pani fakalaumālie ko ia. Glory, Lord. Ka lava ke ta ʻiloʻi ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e manu fekai ʻi hota kuonga. Fakafetaʻi. Oh, hallelujah, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pea u aʻu mai ki he folofola he ʻaho ko eni. Kuo ongona ʻe Noa ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua. Hallelujah, fakafetaʻi Sīsū. Pea ko e kaveinga leva. Langa hake ke ke hao ki ai ʻi he kuonga fakaʻosi. Fakafetaʻi ʻEiki. Langa hake ke ke hao ki ai ʻa koe mo ho fāmili. Fakafetaʻi. Oh, fakafetaʻi. Hallelujah. Taimi ko ē naʻa ku nofo ai ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni, hanga he ʻOtua fakamanatu mai. Ko e ʻaʻake ʻe ua, significant ʻaʻake ʻe ua ʻoku hā ʻi he folofola. ʻUluaki ʻo e ʻaʻake ko e ʻaʻake ʻa Noa. Pea ko e ua ʻo e ʻaʻake ko e ʻaʻake naʻe langa ʻe Mōsese. Ko e ʻaʻake naʻe langa ʻe Noa, naʻe ʻuhinga hono hanga he ʻOtua fakaʻatā ʻa Noa ke ne langa ha ʻaʻake koeʻuhi ke haofakiʻi ki ai ʻa ia mo hono fāmili. Amen. Savior. Fakafetaʻi. And I believe ʻosi hanga pē he ʻuluaki ʻaʻake ʻo Noa ʻo tuhu kitautolu kia Sīsū Kalaisi. Amen. Ko ia e haoʻanga ʻeta moʻui ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai. Without Jesus Christ heʻeta moʻui. Ko ia ia e Savior, ko ia ia e ʻaʻake. Kuo hanga he ʻOtua ʻo meʻaʻofa mai kiate koe pea mo au ke ta fononga ʻi he kuonga ko eni. Yes, amen, Lord. ʻE kaungā fononga. Ko e ʻaʻake ʻuluaki ʻa Noa, fakaʻuhingaʻi pē ke haofakiʻi ʻa e kakai ʻoku moʻoni ʻenau lotu. Amen. ʻA e kakai ʻoku moʻui ʻenau lotu. ʻA e kakai ʻoku surrender moʻoni ʻenau moʻui ki he ʻOtua. Yes, amen, Lord. And I believe that is where Jesus Christ comes in. Hallelujah. Yes, amen, Lord. For your life, for your family's life, and it is important ke ke hanga tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto. Glory, amen. Ko ia ia e fuofua ʻaʻake. Fakafetaʻi. Meʻaʻofa ʻaki he ʻOtua. Hallelujah. Pea ko e ʻaʻake leva hono ua, ko e ʻaʻake ʻa Mōsese. Ko e ʻaʻake ia naʻe meʻangāueʻaki he ʻOtua ke ne hanga ʻo taki ʻa e kau ʻIsileli pea mei ʻIsipite, ka lava ke nau aʻusia ʻa e fonua he talaʻofa. Moʻoni. Pea ko e ʻaʻake ko ia ne hanga ʻo fakahinohinoʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, the protocol. Vaʻa hala fononga fakaeʻotua, kuo pau ke nau fononga ai, ka lava ke nau aʻusia e fonua he talaʻofa. Oh, hallelujah. Both ark is significant kiate koe pea mo au. He ko e ʻaʻake ia ʻoku lea mai ki ai ʻa e ʻOtua ʻi hota kuonga, ka ko hota loto. Ko hono ʻuhinga, he ko e ʻuhinga hono ʻoange he ʻOtua kia Mōsese ke ne langa ha ʻaʻake ke ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Yes. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku tokangaekina ki ai ʻa e ʻOtua hota kuonga, ʻa hota fuʻu loto. Ko ia ia e ʻaʻake ʻoku fakasio mai ki ai ʻa e ʻOtua, ke hoko mai ʻa e ʻOtua ʻafio ʻi he ʻaʻake ko ia. Hallelujah. Oh, hallelujah. Neongo ʻene taʻetaau ʻa e ʻaʻake, but that is why, talamai he folofola, he taimi ko ē naʻa nau hū atu ai ki he feituʻu ʻo e ʻaʻake naʻe ʻafio ai ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ʻo Mōsese, naʻe pau ke nau hanga ʻo afuhi ʻaki ʻa e toto ʻo e manu. And that is why, ko e mahuʻinga ia ʻa Sīsū Kalaisi, mo e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi, ka lava ke ta hanga ʻo afuhi fakaʻaho ʻaki ʻa ʻeta ʻaʻake, ka lava ke taau ke ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Wow. Tau pehē kitautolu, ka tau ʻalu atu mo hotau ivi fakaetangata, ke tau hanga ʻo langa ha ngaahi fuaʻa ʻaʻake ʻi hota kuonga, ka ʻoku lea specifically mai ʻa e ʻOtua, it's in our heart. Yes. Ko e tonu ko e langa ʻa e ʻaʻake hota loto. Jesus, amen. Ko e tau aʻusia ia e kaveinga ʻa e ʻOtua. Hallelujah, hallelujah, Lord. Amen. Amen. Pea ko e malanga leva ko eni, te u fakatou lave ki he ongo ʻaʻake. Koeʻuhi ko e hā? Ka lava ke teuteuʻi hota ʻaʻake, hota laumālie, ʻIo, ʻEiki. hota loto ki he ʻOtua. Fakafetaʻi. Talamai he folofola he ʻaho ko eni, naʻe ongona ʻe Noa ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua. Hallelujah. Oh, fakafetaʻi. Because he had a connection pea mo e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. He had a relationship pea mo e ʻOtua. Hallelujah. Naʻa ne receive ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Pea ko e meʻaʻofa fungani, naʻe fakakoloa ʻe he ʻOtua e moʻui ʻa Noa, ko e lava ke ne ʻiloʻi ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ʻoku ou tui e kaungā fononga, ko e kaveinga ʻoku tonu ke nofo ki ai ʻeta moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, ke ʻi ai haʻata special relationship, Yes. ke ʻi ai haʻata connection pea mo e ʻOtua, ka lava ke ta ʻiloʻi ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. ʻI he kuonga ʻoku ta fononga ai he ngaahi ʻaho ko eni. Talamai he folofola, ʻoku ʻauha hoku kakai ko e masiva ʻilo. Koeʻuhi ko e hā? They fail to connect pea mo e ʻOtua. Pea lava ke nau ʻiloʻi ʻa e leʻo vanoanaiʻi ʻa e ʻOtua. ʻI he kuonga ʻoku ta fononga ai, it is very, very important ke ta connect ki he ʻOtua. Pea lava ke ta ʻiloʻi ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua. Hallelujah, hallelujah. He ko e kaveinga e ngāue manu fekai he kuonga ko eni, ko ʻene hanga ʻo deceive ʻa e kakai tokolahi. Pea talamai ʻi he kuonga fakaʻosi, there will be a great falling. ʻI ai e ngaahi kakai te nau tō, koeʻuhi ko e kākā e fili. Ko e kākā e manu fekai. Ka kuo ʻosi lea mai ʻa e ʻOtua, ʻosi ʻoatu ʻe ia e pani fakalaumālie ke ke ʻiloʻi ai e ngaahi fakapulipuli kotoa pē ʻa e manu fekai. Oh, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Talamai naʻe ongona ʻe Noa ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he ongona ko ē ʻe Noa e leʻo ʻa e ʻOtua, talamai naʻe ne ʻiloʻi ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e māmani ko eni. Makatuʻunga pē fakahā ʻe he ʻOtua. ʻOku ke ʻilo e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e māmani ko eni ʻi he ngaahi ʻaho ko eni? Pehē ke tau ʻilo, he ʻoku ʻi ai ha takaofi ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Ka lava ke tau ʻiloʻi ʻa e ngaahi tūkunga ʻoku ʻi ai e māmani ko eni. Talamai he folofola, naʻe ʻikai ke ʻilo ia ʻe Noa, ka naʻe fakahā ange ia ʻe he ʻOtua kia Noa. Oh, hallelujah. How it is very important ke ke ʻiloʻi ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga ke stay connected pea mo e ʻOtua, pea mo e ʻOtua. He ʻikai ke ʻilo ʻe tautolu ʻaki hotau tūkunga fakaeʻatamai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he māmani ʻi hota kuonga. Ka ʻoku leva pē ʻoku ʻi ai ha divine connection. Divine connection. Divine connection. ʻA koe pea mo e ʻOtua. Pea nofo ʻete fakafalala ki he leʻo ʻa e ʻOtua, ki he lea ʻa e ʻOtua, ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kaungā fononga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻikai ke u ʻilo pe te u tala fēfē kiate kimoutolu ʻa e mahuʻinga ke ke stay connected, stay connected, stay connected pea mo e ʻOtua. Talamai, ʻi he stay connected ko ē ʻa Noa pea mo e ʻOtua, pea ne lava ʻiloʻi ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua, toe talaange ʻe he ʻOtua ʻa e ikuʻanga ʻo e māmani ʻi hono kuonga. Wow. Ko e price ia ʻete stay connected ki he ʻOtua, pea te lava ʻiloʻi ʻa e ngaahi lea kotoa pē ʻa e ʻOtua. Fakahā ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa te ne fai ki he māmani. Hallelujah. Oh, hallelujah. What is more important ke te fakaongoongo ki he tangata, pe ko e fakaongoongo ki he ʻOtua. ʻIo. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻI he stay connected ko ē ʻa Noa ki he ʻOtua, naʻa ne lava ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua te ne fai ki he foʻi māmani ko eni. ʻIo ʻEiki. Haleluia. Pea ko e meʻa naʻe ʻiloʻi ʻe Noa, ʻe hanga he ʻOtua fakaʻauha ʻa e fonua, ʻa e tangata kotoa pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. Moʻoni. Ka ko e meʻa ʻoku ou nofo tokanga ai ʻi he ʻaho ko eni, talaange he ʻOtua kia Noa, Noa, kuo opeope ʻa e fakamālohi ʻi māmani. Moʻoni ʻaupito. Wow. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku hoko hota kuonga he ʻaho ko eni? Moʻoni ʻaupito. ʻA e meʻa ko e fakamālohi. Moʻoni ʻaupito. Fai e meʻa kotoa pē ʻi he fakamālohi. Moʻoni. Ka ko e foʻi kī ia naʻe fakakaukau ai ʻa e ʻOtua ke ne hanga fakaʻauha e foʻi māmani ko eni, ʻi he aʻu ko ē ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ki he tuʻunga ʻo e fakamālohi. Moʻoni ʻaupito. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku hoko hota kuonga he ʻaho ko eni? ʻA e fai e meʻa kotoa pē ko e fakamālohi. Aʻu ki he puleʻanga fakamālohi. Huhū fakamālohi. Moʻoni. Oh, haleluia. Kuo aʻu ki ha taimi ia, heʻikai ke te fakaʻatā mai ke ta ʻalu ʻo ngāue. Koeʻuhi, fiemaʻu ke peseti ʻe 70. ʻIkai ko e sīpinga ia fakamālohi? Moʻoni ʻEiki. Tokoni mai ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke ta maʻunganofo ki he ʻOtua. He te ta lava ai pē ʻo ʻiloʻi pea ta discern e tūkunga ʻoku ʻi ai e foʻi māmani ko eni. Tokoni mai. Wow. Haleluia. Haleluia. Fakafetaʻi ʻOtua. Thank you, Lord. ʻIo ʻEiki. ʻO hanga fakahā, fakapatonu kiate kimautolu ʻIo ʻEiki. ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai e foʻi māmani ko eni. Moʻoni ʻaupito. Fakamālohi. Pea talamai leva he folofola, ʻi he lava ko ē ʻe Noa ke ne ongona ʻa e leʻo he ʻOtua, naʻe fakahā ange he ʻOtua kia Noa ʻa e meʻa ke ne fai, ka lava ke hao ai ia mo hono fāmili. Haleluia, haleluia, Lord. Haleluia. That is why it is important ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai, ke ta ʻiloʻi ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua. Makatuʻunga ʻi ha divine relationship. Haleluia. Amen. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. That is why ʻoku ʻikai ke u lele au ia fakatatau mo e anga e sio ʻa e tangata. Moʻoni ʻEiki. Ka ko e sio pē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Haleluia, fakafetaʻi ʻEiki. Talamai leva he ʻū kaveinga, tau langa hā ʻaki ke hao ki ai ʻa koe mo ho fāmili. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Talamai, ko e meʻa ia naʻe fakahā he ʻOtua kia Noa. Pea ʻikai ke ngata pē heʻene fakahā kia Noa ke ne langa hā ʻaki, kae toe hā, ʻoatu he ʻOtua ia ʻa e tuʻutuʻuni ko ē ke langa ʻaki ʻa e ʻaʻake. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Oh, amen, hallelujah. Glory. Amen. Yes, amen, Lord. Ke ʻilo, ko e tonu ko ē hota loto ke tuʻutuʻuniʻi pē he ʻOtua. Mālō, fakafetaʻi. Ko e tonu pē langa ʻa e ʻaʻake hota loto ke fai tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua. Amen. Hallelujah, Lord. Taha ʻa e kaveinga ʻa e vaccine ko eni ʻoku tau fononga ai ʻoku fakamālohiʻi mai, ko e messenger, ko ʻenau hanga huhuʻi mai ʻa e tokotaha ke fai tuʻutuʻuni ia ki he sino ʻa e tangata. Moʻoni. Ki he ngaahi cell ʻa e tangata. Amen, Lord. Kau lea mai ʻa e ʻaʻake ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e ʻaʻake ʻa e ʻOtua. No. Ko e tonu pē ʻa e langa ʻa e ʻaʻake hota loto ke tuʻutuʻuniʻi pē he ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. When I receive ʻa e divine lea ʻa e ʻOtua ki heʻeku moʻui, mahino mai kiate au, it's not from anybody. ʻIo, moʻoni. Ke fai tuʻutuʻuni ki hota loto. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka ko e ʻOtua pē taha. Hallelujah, Lord. Kae tonu ʻa e langa hake ʻa e ʻaʻake ʻa e ʻOtua heʻeta moʻui ke fai tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua. Haleluia. Pea ko e meʻa ia naʻe ʻoange he ʻOtua kia Noa, kae lava ke ne hanga langa e ʻakē ʻo taau pea mo e kuonga naʻa ne ʻi ai. Mālō ʻEiki. Mo e faingataʻa te ne fehangahangai pea mo ia. Talaange ʻe he ʻOtua, Noa, kiloʻi ʻa e ʻakē, langa ʻaki ha kofi. Nofo ʻa ia ʻo fekumi ki he faʻahinga papa ko eni. Pea ko e papa ia ko eni, faingataʻa ke popo ʻa e papa ko eni. Moʻoni. Tau sio ki he faʻahinga nāunau langa naʻe ʻoange he ʻOtua kia Noa, langa ʻaki ha kofi. Kiloʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻikai ke toe ha meʻa popopopo ʻetau feinga ke langa ʻaki hotau loto. Moʻoni. Ka ʻoku talamai he ʻOtua ke langa ha kofa, pea ko e langa ki he kofa. Moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ke tau toe hanga tautolu ʻo fiepotoʻi ʻa e anga langa he ʻOtua ʻa e loto ʻo e tangata. He talamai heʻetau folofola, ko e ngaahi meʻa kotoa pē fekauʻaki pea mo e ʻaʻake, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Amen. Ke fai tuʻutuʻuni ai ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ko e meʻa ia naʻe talaange he ʻOtua kia Noa, Noa, ʻoua te ke toe langa ʻaki ha nāunau kehe, langa pē koe ʻa e nāunau ko ē, kuo hanga ʻe au ʻo fakahā kiate koe. He ʻoku ou fakaʻamu ke hā, tolonga ʻa e langa ʻoku ke fai. Hallelujah. Kau pehē atu kofa, ko e kofa ia. Amen. Ka ʻoua te ke ʻatu he ʻOtua kofa, ngāue ʻa koe meʻa kehe. Pea ko e meʻa ʻoku popopopo ai hotau loto ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi. Fele fanga kiʻi ʻinisēkiti. Ko e kaveinga pē fanga kiʻi ʻinisēkiti ko ia ke hā? Tositosi. Fakaʻauha e ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Ka talaange he ʻOtua kia Noa, Noa, kofa, pea tau kofa ki ai. Amen. Amen. Ko e kofa, ko e ʻuhinga fakataipe kofa, ko e hā? Folofola pē ʻa e ʻOtua. Folofola pē ʻa e ʻOtua. Amen. Oh, haleluia. Talaange he ʻOtua, ʻikai ke ngata he tau langa ʻaki e kofa, pea ʻai ke ʻanaʻia. Oh, haleluia. Haleluia. Amen. Talaange ki he tokotaha ho tafaʻaki, ʻai ke ʻanaʻia. ʻAi ke ʻanaʻia. Ho loto. Ho loto. Amen. Talamai he folofola, ko e foʻi fungavaka ʻe tolu. Fungavaka ʻuluaki, fungavaka ua, fungavaka tolu. Pea u nofo au ʻo fifili. Ko e hā e fuʻu falukunga fungavaka ko eni ʻoku ʻoange he ʻOtua kia Noa? Pea ʻomi he ʻOtua, it's because ko e liuliunga ia ʻa e moʻui ʻa e tangata. Moʻoni. He taimi ko ē ʻoku fai ai he ʻOtua ʻa e langa. From level to level. Level ʻe tolu ʻa e ʻaʻake naʻe langa ʻe Noa, fakataipe pē ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Hallelujah, hallelujah, Lord. Ko e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ʻEiki. With that completeness, heʻeta loto, heʻeta moʻui, ʻe lava ai ke ta hao mei he ngaahi faingataʻa, pe ko e ngaahi fuʻu lōmaki kotoa pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ia ai pē ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Sīsū Kalaisi, Laumālie Māʻoniʻoni, complete ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Amen. Amen. Ko e meʻa naʻe nofo ki ai ʻeku moʻui. Ko e ʻuhinga e fungavaka tolu, ko e completeness ia ʻa e ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Hallelujah. Pea ʻoku ou tui ko e fanga manu naʻa nau nofo ʻi he fungavaka lalo, ke fakahā, He is the God of creation. Mālō ʻEiki. Amen. He is able to create anything. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e loki fika ua, ko e feituʻu ia naʻe hā, tuku ki ai ʻenau ngaahi meʻatokoni heʻenau fononga. Fakataipe ki he mana ko Sīsū Kalaisi. Amen. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e fika tolu, talaange he ʻEiki, Hei, kau ako, mou ō maʻu ʻo nofo ki he loki ʻo ʻolunga. Moʻoni. Hallelujah, hallelujah, Lord. Amen. Pea ʻoku ou tui, ko e fāmili ʻo Noa, naʻa nau maʻu ʻo nofo ʻi he loki ʻo ʻolunga. Fakafetaʻi ʻEiki. Tau sio ki he fakanaunau ʻe he ʻOtua hono ʻaʻake. Moʻoni, moʻoni. Koeʻuhi ko e kuonga ko eni. Fakafetaʻi. Ka ʻikai ke ke maʻu ʻo nofo ki he Laumālie ʻa e ʻOtua, Fakafetaʻi. heʻikai te ke lava ʻiloʻi ʻa e vaʻa hala fononga ʻoku ke fononga he kuonga ko eni. Moʻoni. He ko e feituʻu ia naʻe maʻu ʻo nofo ki ai ʻa Noa mo hono fāmili. Pea talaange ʻe he ʻOtua, hanga ʻo faʻu ha maamaʻanga. Pea ko e maamaʻanga ko ia naʻe tuʻu ia ʻi ʻolunga. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua, everything ʻoku ke hanga question, look up. Look up. Fakafetaʻi. Look up ki he maamaʻanga. Hallelujah. Ko e sea ia ʻo e meesi ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e feituʻu ia naʻe maʻu ʻo nofo ki ai ʻa Noa. Pea ko e taimi ko ē naʻe sivisivi ai ʻe Noa pe kuo mātuʻu ʻa e fononga, naʻa ne hanga ʻo tukuange ha lupe ʻi he matapā maamaʻanga. Ko e vakai pē. ʻOku pehē pē ʻetau hanga ʻo sivisiviʻi, pea tau hanga ʻo kumi ki he finangalo ʻa e ʻOtua, ko ʻetau hanga hake ki he ʻOtua, ki he maamaʻanga, because ʻi he funga maamaʻanga, it's where the mercy chair. Amen. ʻA ia ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e ʻaʻake ʻo Mōsese. Hallelujah. Naʻe fokotuʻu ia ʻi he funga ʻaʻake, ko e sea ʻo e meesi. ʻIo ʻEiki. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Ko e mahuʻinga ia ʻeta hanga ʻo langa e ʻaʻake fakatatau pē ki he finangalo ʻa e ʻOtua, ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ka lava ke ke ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē he māmani ko eni, makatuʻunga pē ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Talaange ʻe he ʻOtua, hanga ʻo langa ha maamaʻanga. Pea ʻoku ou tui ko e maamaʻanga naʻe ʻuhinga mai ki ai e ʻOtua, ha kauʻi matapā ʻo tuʻu ia ʻi ʻolunga he funga vaka. Moʻoni. Pea ko e ʻuhinga ki ai ʻa e ʻOtua, everything that you question, you look up ki he ʻOtua. Hallelujah, my Lord. You look up ki he ʻOtua. Yes, hallelujah, Lord. You look up ki he ʻOtua. ʻIo ʻEiki. Pea ko e feituʻu ia ke ke maʻu ʻo nofo ki ai, ko e maamaʻanga ko ia. Ka ke ʻiloʻi ʻa e taimi ke ke hū ki loto, mo e taimi ke ke hū ki tuʻa. Fakafetaʻi ʻEiki. Amen. Talaange ʻe he ʻOtua, pea ke hanga ʻo ʻai ha matapā ʻi he kaokao ʻo e vaka. ʻIo. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Matapā ko ia, ko e ʻuhinga mai matapā ko ia kia Sīsū Kalaisi. Amen. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ia pē ʻa e tokotaha te ke lava ʻo maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. Naʻe ʻikai ke toe ua pe tolu e matapā, ka naʻe taha pē matapā ki he ʻaʻake. Amen. Fakataipe pē kia Sīsū Kalaisi. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Amen. Ta sio ke hanga ʻe he ʻOtua fakanaunauʻi ʻa hota ʻaʻake ʻi he ʻaho ko eni. ʻIo ʻEiki. Everything belongs to God. Fakafetaʻi. Fai tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua hotau loto. Fēfē koe pea mo au he ʻaho ko eni? Ko hai ʻoku fai tuʻutuʻuni ki heʻeta moʻui? ʻOku ʻikai ko e fakafehuʻi ko eni ʻoku maʻamaʻa. Ko ʻeku toe ʻeke atu, ko hai ʻoku fai tuʻutuʻuni ki hoʻo moʻui? Moʻoni ʻaupito. ʻI he kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai. Talamai ʻe he folofola, ka toe fai tuʻutuʻuni ha taha kehe pe ha meʻa kehe, you will lose out ʻi he kaveinga ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. ʻI hota kuonga. ʻOu fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Tuku ke u lave ki he ʻaʻake ʻo Mōsese, ka lava ke fakakakato hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha ngaahi nāunau ke langa ki hota loto ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. Talamai ʻe he folofola, foʻi nāunau ʻe tolu naʻe tuku ki loto ʻaʻake ʻo Mōsese. Ko e fekau ʻe 10, ko e mana, Moʻoni. pea mo e tokotoko ʻi he loto. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻIo ʻEiki. Ko e fekau ʻe 10, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia mei ha tangata. Ko e meʻa ia mei he ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e mana fakataipe pē kia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko ia e moʻuiʻanga ʻo ʻIsileli. Ko Sīsū Kalaisi. Ko ia e mana ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e tokotoko, ko koe ia pea mo au. He ko e tokotoko ia ʻo ʻĒlone. Moʻoni ʻEiki. Pea ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, ke ta hoko kitaua ko ha taulaʻeiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Moʻoni. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ta fai, ʻoku ta ngāueʻaki e tokotoko ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Tuku muʻa kae fai haʻaku kiʻi lave ki he tokotoko ʻa ʻĒlone. ʻI he kuonga ko ē ʻo Mōsese, fele e ngaahi tokotoko ia ʻa e kau taki ʻe 12 ʻo ʻIsileli. Pea kamata ke fakafehuʻia ʻe he kau taki tokolahi ʻa Mōsese, ʻa e tuʻunga ʻa Mōsese pea mo ʻĒlone. Moʻoni. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Mōsese, tala ki he haʻa kau taki ʻe 12 ʻo ʻIsileli, ka ʻoku hanga ʻe au ʻo fakamahino kiate kinautolu ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne fili ke ne fai ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Moʻoni. This is a interesting story. He koeʻuhi naʻe kamata ke fakafehuʻia ʻe he kakai ʻa e ʻOtua ʻa e tuʻunga ʻo Mōsese mo ʻĒlone, ʻo nau pehē tokua, Ei, ʻoku pehē ʻe moua ʻoku lea pē ʻa e ʻOtua kiate kimoua? Pea ʻoku fai pē ʻe he ʻOtua ʻene ngāue ʻo fakafou ʻia moua? ʻE lava pē ke toe fakafou ʻiate kimautolu. Ko e meʻa ena naʻe fakafehuʻi ʻe he haʻa ʻe 12 ʻo ʻIsileli. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Mōsese, talaange ki he haʻa ʻe 12 e kau taki, e ʻulumotuʻa kotoa pē ʻo ʻIsileli, ke nau hanga ʻo ʻomai ʻenau tokotoko. Pea ko e tokotoko ia, kuo pau ke nau hanga ʻo tohi tahataha ai honau ngaahi hingoa. Moʻoni. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua, ʻosi ko ia pea ke ʻalu ʻo tuku ʻa e tokotoko kotoa pē naʻa ke tānaki mai ʻi he loki feʻiloakiʻanga. Fakafetaʻi ʻEiki. Talanoa mālie e talanoa ko eni. Pea ko e founga ko ē te ke ʻiloʻi ai ʻa e tokotaha kuo u fili ʻe au, ke ʻi ai ha tokotoko ʻe fisiki mai pea fua. Pea ko e tokotaha ia naʻa ku fili ke ne fai ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Talaange ki he tokotaha ho tafaʻaki, ko ʻete hoko ko ē ko e tangata ʻa e ʻOtua, kuo pau ke fili koe ʻe he ʻOtua. Hoko koe ko e tangata ʻa e ʻOtua, pau ke fili koe ʻe he ʻOtua. Ke ʻiloʻi ʻa e kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai he kuonga ko eni, kuo pau ke ta fononga ʻaki ʻe kitaua ʻa e fili ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. He ʻikai ke fai ʻeta fononga ki he fili ʻa e tangata. Ka ko e fili pē ʻa e ʻOtua. Hallelujah. ʻĒmeni. Yes. Talaange ki he tokotaha ho tafaʻaki, ei, ke ke fai ʻaki hoʻo fili ʻaʻau, ʻe fai ʻaki e fili ʻa e ʻOtua. Ei, he ʻikai fai ʻaki hoʻo fili ʻaʻau, fai ʻaki e fili ʻa e ʻOtua. He ko e ʻilonga pē tokotaha ʻoku fili ʻe he ʻOtua, ko e tokotaha ia ʻe hā? Muka. He taimi ko ē ʻoku hā? ʻAlu ai ki he loki feʻiloakiʻanga. Kaungā fononga, ko e taimi ke ta fononga ki he loki feʻiloakiʻanga, ka lava ke ta ʻilo pe ko hai koā ʻoku muka mo taʻemuka he ngaahi ʻaho ko eni. He ko e tokotaha pē ʻe nofo ʻi he loto ʻaʻake ʻa e ʻOtua, ko e taha ia ʻoku muka. ʻĒmeni. Pea ko e tokotoko ia ʻo ʻĒlone naʻe nofo ʻi loto ʻaʻake. He ko e tokotoko pē ia naʻe hā? Muka, pea fua, pea ngafuhifuhi. Oh, hallelujah. Now I come back ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai ʻe kaungā fononga. Tala mai ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni, ka ʻikai ke maunga nofo ʻeta moʻui ʻi he loki feʻiloakiʻanga, ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni ke muka ʻeta moʻui. Hallelujah. Because ka kuo pau ke hā, kuo pau ke hoko kitaua ko e tokotoko ʻoku totally surrender. Amen. Fakafetaʻi ʻEiki. Mate. Moʻoni. ʻOsi. ʻIkai ke ʻi ai ha ivi. ʻIo, moʻoni ʻEiki. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fakahū atu ai e tokotoko ki he loki feʻiloakiʻanga, ʻoku hā? Muka. Muka. Fakafetaʻi ʻEiki. Muka. He ko hono ʻuhinga, he ko ia ʻoku ne fili koe. Pea ʻoku ne fili au he ʻaho ko eni. That is why, ʻe kaungā fononga, ʻa e mahuʻinga ke ta nofo fakafalala ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ka langa, ka lava ke hā? Tonu ʻa e langa ʻa hota ʻaʻake. Hallelujah. Ka lava ke hā? Muka ʻeta moʻui. Yes, amen, Lord. Ka lava ke fua ʻeta moʻui. Hallelujah, Lord. He kuonga ʻoku ta fononga ai. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko ia ia naʻe nofo ʻi he loto ʻaʻake ʻo Mōsese. Moʻoni. Ka ko e tokotoko ʻa ʻĒlone. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOmi he ʻOtua. Mahuʻinga ke ta maʻunga nofo ki he Laumālie ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Ko ia ia te ne hanga fakamuka ʻeta moʻui. Pea ta lava ʻiloʻi, pea ta maʻunga nofo ki he ʻaʻake ʻo e ʻOtua ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai. Hallelujah, Lord. Tala mai he folofola, langa ha ʻaʻake ke ke hao ki ai ʻa koe mo ho fāmili. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e ʻaʻake ko ia, ko hota loto. Moʻoni. Ke fai tuʻutuʻuni pē ai ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen and amen. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e kole ke fai haʻatau lotu ki he ʻOtua. Taimi naʻa ku nofo ai ki he folofola ʻo e ʻaho ni, pea u lea hake, ʻOtua ʻofa, ʻikai ke loto ke mole ha foʻi laumālie ʻe taha mei hono puleʻanga. ʻIo ʻEiki. ʻIkai ke ngata pē heʻene pekia he kolosi, ka ne toe lea mai, langa ha ʻaʻake. Ko e taimi ke teuteuʻi hotau loto. ʻIo ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e folofola eni ia ke ke nofo koe ʻo tokanga ki he ngaahi laumālie he māmani ko eni. This is about you. Personal relationship. ʻIo ʻEiki. He ko e meʻa ia naʻe lea ki ai ʻa e ʻOtua kia Noa. Noa, langa ʻe koe ha ʻaʻake kiate koe mo ho fāmili. ʻIo ʻEiki. Naʻe ʻikai ke langa ha ʻaʻake maʻa māmani. No. ʻOsi ʻeku lea au ki māmani. It's about you. It's about your family. ʻIo ʻEiki. It's about your personal relationship pea mo e ʻOtua. ʻIo ʻEiki. Pea ʻoku ou tui he kuonga ʻoku ta fononga ai, ʻe kaungā fononga, mahuʻinga ke teuteuʻi hota laumālie. He ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe e meʻa ʻe hoko mai ʻamui. Moʻoni ʻEiki. Ka ko e meʻa pē ʻoku ʻomi he ʻOtua, teuteuʻi pē koe ho laumālie. He ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue fakaofo ia ʻa e ʻOtua. ʻIo ʻEiki. ʻOku hanganaki mai he ʻOtua ke ta aʻusia ʻi he kuonga ko eni. ʻOua te ke teuteuʻi ʻe koe ho laumālie ki he ngaahi tuʻutuʻuni fakamālohi ʻoku fai mai. ʻIo ʻEiki. Nofo koe ʻo teuteuʻi ho laumālie ki heʻeku meʻa ʻaʻaku te u fai ki māmani. He ko e fakamaau ʻaofangatuku, he ʻikai ke fai ʻe ha tangata, kae fai ia ʻe he ʻOtua. ʻIo ʻEiki. Fakafetaʻi. Tau lotu. Tamai Māfimafi, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona. Mālō ʻEiki, fakafetaʻi. Kuo hanga ʻo ʻomai ʻa e folofola ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻIo ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Ke teuteuʻi ʻaki homau laumālie. Mālō. Ke hanga ʻo lea mai kiate kimautolu ke mau langa ha ʻaʻake. Taha pē kaveinga ʻa hoʻo ʻAfiona. Ka lava ke mau ʻiloʻi ʻa e fonua. ʻIo ʻEiki. Ka lava ke haofakiʻi ʻemau moʻui. Mālō ʻEiki. Pea ko e ngaahi ʻaho ko eni ʻoku lea mai ʻa māmani, ʻoku ʻikai ʻaʻake ia ke mau heka ki ai. Moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻaʻake ia ʻa hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ʻaʻake ʻa hoʻo ʻAfiona ʻoku fai tuʻutuʻuni pē ai ʻa hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fai tuʻutuʻuni ai ha tangata. Moʻoni. Hallelujah. Pe ko e ngaahi vaccine ʻoku nau fakaʻamu ke honuki kiate kimautolu. Moʻoni ʻaupito. Ke fai tuʻutuʻuni pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka lava ke aʻu ʻa e kaveinga pea tau ʻa e kaveinga ʻa hoʻo ʻAfiona ki heʻemau ngaahi moʻui. Moʻoni ʻEiki Sīsū. Fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e folofola fakakoloa ʻoku ke hanga tokonaki maʻa kimautolu he ʻaho ko eni. ʻIo ʻEiki. Pea ko ia ia e kāpasa ke fononga ʻaki ʻemau moʻui. Mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona koeʻuhi ko e folofola fakakoloa he ʻaho ko eni. ʻEiki, hanga tuku e folofola ko ia ke nofo maʻu ia heʻemau moʻui pea mau kaveinga ʻaki e folofola ko ia. ʻIo ʻEiki. Ke aʻu ki he ngataʻanga, ke aʻu ki ha toe hāʻele mai ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻIo ʻEiki. ʻO ʻave kimautolu Ko eni mai. ʻi he kuonga ko eni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. Amen. Fakafetaʻi.